Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon awˬ co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ma, ka naˉ 14 te leh 19 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ ve, K'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to ca maw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, daꞈ la kehˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to na la ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'awꞈ la leh awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo yawˇ mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ taˍ leh, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Na la ve chaw lehˬ, 10 g'aˇ yoˬ maˇ heˆ laˇ? K'awˇ g'aˇ hk'aˬ lo k'ai le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tuˬ leh k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ na la piˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpu piˇ leh g'a te ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ yuˬ te leh te piˇ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ maˬ awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a k'o, nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e jawˬ tuˬ le. Hpu kaꞈ maˇ yuˬ-a ve, awˬ yanˇ kaꞈ piˇ-a ve, coˇ caˇ leh te piˇ-a kaꞈ, awˬ bon uiˍ-a tehꞈ maˇ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ puiˉ ve chi chaw yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ venˇ hk'aw lo chehˇ leh ciˇ ceuˬ cawˬ laꞈ te ve pa taw, ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve awˬ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, caˇ kuˬ laˇ k'o ga piˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ suh ve pa taw, caˇ kuˬ laˇ htaꞈ ma te miˬ maˇ shiˍ-oˬ ceˇ. Oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ chi, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ-a ve pa taw leh, a ciˉ ga laˇ k'oˆ leh k'ai ve yoˬ. K'aw teˇ k'o yawˇ vuiˬ teh law, chaw tuˬ kuiˬ laꞈ maꞈ te tuˬ ve, chaw miˬ tuˬ kuiˬ miˬ guiˬ duˇ ve aꞈ taˍ leh tuˍ hpfuh te tuˬ ve aꞈ taˍ leh awˬ hk'aw leh, awˬ meh bvuhꞈ nehˉ ve hk'a peu-eˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ yehˬ k'a bon lawˬ ve teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ te piˇ ve, hk'a lehˬ ga piˇ te piˇ-a taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ peuˬ-a taˍ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ laꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ teˇ peu-eˬ kaꞈ aˉ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, g'a hkanˍ jaw-a ve yoˬ le. Hpu taˇ piˇ laˇ ve taˇ k'oˆ, hpu taˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ ve hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ. Ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ leh laˇ. Oˇ hk'e te te dawˇ law chehˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui te ve kanˉ chi awˬ bon heuˆ gaˇ leh te ve laˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ te laˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ chi awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ. Zuhꞈ nawˇ la ve, mvuhˇ awˬ nyi awˬ suhˉ g'a ve, mvuhˇ haw g'a ve, chehˇ a cawˬ sha cawˬ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hu uiˍ laˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ te piˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpu shi peuˬ ve hkeuꞈ ve haˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve maˇ puiˉ ve maˇ na g'a ve htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve shaˍ laꞈ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ pon maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve bon kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ piˇ g'a g'a te leh, nawˬ shu htaꞈ te piˇ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ca dawˇ law ve chi awˬ hk'aˇ maˇ heˆ sheˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ ve nyiˇ shehˆ maˬ htaꞈ te leh henˇ yuˬ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ heˆ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ chaw yaˇ geh awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ taˇ dawˇ law. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law. Chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ taˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ. Chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ taˇ dawˇ law. Chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo nawˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve shu htaꞈ taˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ tcuh. Nawˬ maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ oˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'aw peu hk'oˆ bon maˍ ve awˬ lawn, bon maˍ ve teˇ nyi htaˇ k'oˆ taˉ jaw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ le, bon yehˬ awˬ pon teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon hpu tanˇ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ uiˍ ve laˬ maꞈ oˇ ve teˇ chi ngaˬ hui maˇ miˬ chaw kaꞈ te jaˇ, Htaiˇ miˬ chaw kaꞈ te laˇ-oˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Chi ve awˬ pon chi ve taˇ laiˉ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui shu taˇ laiˉ chi maˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon hkawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve chi, chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, hteˇ k'oˆ k'o G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ mawˬ kuiˬ nawˬ te leh, chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ nawˬ g'a-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ heˆ, te-a ve kanˉ chi taˍ uiˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ mehˍ, awˬ meh bvuhꞈ tawˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ mehˍ, ngaˬ leh G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ tuˬ ve chaw a yeˇ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ law leh, te k'oˆ ve chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ g'a gaˇ leh te ve taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh shu htaꞈ ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve leh, teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw kehˬ te leh, shu htaꞈ ga piˇ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ piˇ. Chaw yaˇ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ taˇ heuˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, nawˬ a shu awˬ pon te chehˇ ve nawˬ shiˍ tuˬ loˍ ve, nawˬ shu htaꞈ ga piˇ te piˇ ve chi nawˬ yawˇ htaꞈ te piˇ ve laˇ, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve laˇ. Awˬ lawn k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:23, 3:24 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ pon te mehˆ, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te k'oˆ ve, nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui bon kanˉ te ve Yeˍsuˆ awˬ pon te ve, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve shu htaꞈ ga ve, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw chaw yaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ taˍ uiˍ laˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Teˇ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ lehˬ ngaˬ hui g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 34 leh 40 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ htaˇ, laꞈ sha laꞈ mehˍ fuiˍ htaˇ, laꞈ mehˍ paˉ chehˇ ve chaw teˇ moˍ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ meuꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chehˇ haꞈ leh, naˬ gawˬ ve nawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve nawˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve mawˬ leh maˇ ca nyi la ve hk'aˬ htaˇ le k'oˆ ve, lehˬ chaw chi teˇ moˍ chi chi hk'e k'oˆ na ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'aw i jaˇ ve chaw chi htaꞈ maˇ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ maˇ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. K'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, ngaˬ hui te oˇ te piˇ-a ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Ha k'aˉ jaˇ neˬ dawˇ leh ga piˇ-a, oˇ ga piˇ cawˇ neˬ dawˇ leh ga piˇ-a ve nyi ma hk'aw ceh hk'e ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha awˬ pon dawˇ leh te piˇ-a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh gaˬ ve. Chi hk'e ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ mawˬ, ngaˬ maˇ te piˇ kaꞈ shu maˇ shiˍ k'oˆ leh maˇ te piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ htaˇ k'o, tawˆ la tuˬ ve pa taw ngaˬ hui te ve chi a shu awˬ pon te chehˇ ve le. Yeˍsuˆ awˬ pon te ve pa taw shu maˇ mawˬ shu maˇ shiˍ g'aꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, nawˬ awˬ to hk'aˬ ma daꞈ ve te piˇ-a kaꞈ nawˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, nawˬ nyi ma hk'aw taˇ keu. Htaꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ nehˆ chi hk'e ve g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 17, 14, 19 awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ gu piˇ ve awˬ lawn, gu na-e piˇ-a ve awˬ 10 g'aˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ la ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ g'aˇ mehˆ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ bon uiˍ hkawˇ maˇ nawˇ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw paˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa e ve awˬ bon aꞈ, shaꞈ shaꞈ ma ve awˬ bon aꞈ maˇ shiˍ puiˉ ceh ceh k'o, ngaˬ hui kaꞈ hkiˬ tuꞈ paˍ k'awˇ g'aˇ hk'aw chehˇ-a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ g'a mawˬ-a taˉ-oˬ, g'a hkanˍ taˉ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ g'a k'awꞈ hkanˍ k'o kaꞈ nyi ma hk'aw taˇ keu. A yeˇ uiˍ ve awˬ nawˬ te ve kanˉ chi nawˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ awˬ pon te ve, awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chaw yaˇ nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ yeunˇ laˇ leh maˇ taˍ uiˍ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha nawˬ te ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha nawˬ te ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ ve k'o, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ maˇ dawˇ nawˇ ve k'o, nawˬ te ve kanˉ shu awˬ bon uiˍ laˇ tuˬ dawˇ law ve kaꞈ nawˬ hpawˇ maˇ cawˇ sheˍ. A yeˇ uiˍ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nawˬ htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o daꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ, i ve kanˉ awˬ hk'aw nawˬ ka tiꞈ yeˬ pa taw, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ teh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, bon uiˍ cawˇ ve chaw htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ bon uiˍ jaˇ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ te piˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh, uˉ hkuiꞈ uˉ naˬ tcuhˉ leh hk'a dehꞈ te ve k'o, awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ maˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve hk'e daꞈ ve nyi awˬ suhˉ htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ shu awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui bon uiˍ hkawˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, bon uiˍ hkawˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ leh te ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha awˬ pon dawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, teˇ geh shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ yuˬ daꞈ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma g'a te k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw a k'o chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Kanˉ te chehˇ ve k'o daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma k'o mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma loˍ ve awˬ bon, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw na yuˬ leh, yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ yawˇ hui coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ kuiˬ k'o yawˇ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ chi hpaˍ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e ponˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.